Tong do hape parumaenki na perhatian tu au. Hape saleleng on puang, nga sai asing-asing torus hatangku tu ibana. Hutelepon nama Bapak si Pera bah, asa ialap au. Di jolo ni parumaenki nama au tinggal. Ndang olo be au dison. Lok ma parumaenki pature-turehon au. Halo, Pak Pera. Ndang ison anakmu inang, au do parumaenmu. Boha kabar ni inang isi, sehat do inang kan? Ho dia Mak Pera, sehat do parumaen, sehat inang. Kabarmu isi boha, sehat do? Anggo au sehat do inang, sehat. Sehat do hamu sude dohot pahompum? Ilului pahompum do ho, alai boha ma baenon kan, ndang sanga ijalak halak i inang pas na laho i. Jadi hudokkon, nga laho be ompungmu dohot namborum ningku. Nga i jabu ni namborum sonari ningku tu halak i. I ma da. La apala parmulak ni pahompu niba i pe ndang sanga nipaima tingki pas na berangkat sian jabuna i. Boha ma alani emosi. Olo inang. Toe ma ndang pola sala ia, dakdanak dope, ndang iantusi dope, nga hudokkon. Alana aha do ningku, buru-buru. Ise ma nalepon i? Omakmu, inang. Contoh iba be ni on au. Naeng adong hinan sidohonon ni inang, nga nion be anakmu inang, asa mangkatai hamu. He tahe, merasa bersalah hian do au tu omak ni si Pera on. So adong sala ni imana puang, la husonggahak imana pas parmulakku sian jabu ni itongki. Ho ma donganku mangkatai, parumaen. Songon on do parumaen. Alap hamu ma au. I jabumuna ma au tinggal. Habis do hape au, au toto i hela on ison. Tersiksa do au ison. Ipinjami do hepengku, naeng isudahon au ison. Dimanfaathon halak on au ison. Alap hamu ma au parumaen. Ho do hape na toho marholong ni roha tu au. Hape saleleng on nga sai asing-asing hatangku tu ho parumaen. Suru ma ialap bapak si Pera parumaen asa tinggal au i jabumu. Toe ma inang, sabar ma hamu. Anju ma helami dohot borumi. Ah, ndang sai songon i hita. Ai biasa di kesilapan di. Unang pola idokkon inang au na toho mangkaholongi ho, sude do hami mangkaholongi ho gellengmu. Helam dohot parumaenmu. Ah, holan kesalahpahaman di. Isi ma jo inang, i pe inang tusi nga intor naeng tuson. Muse inang, au ndang tarjalo au dope inang molo tinggal i jolongku muse. Alana ba jujur nai ma inang, hansit do pambahenanmu tu au. Jadi au pe perlu dope memulihkan diri sian sude hata-hatamuna i. Ai ndang boi dope tarlupahon au puang. Jadi aku butuh waktu inang da. Perlu waktu dope asa stabil jo emosi dohot pemikiranku. Da inang da. Tong ma dihargai inang keputusanku. Songon i ma inang. Alana au pe sonari nga karejo au inang. Alana tingki dokkon inang kan. Ai so na karejo parumaen i. Dia ma iboto loja, ai so na dohot mansari ninna inang je. Huambil ma sisi positifna inang, ba toho do hape porlu do iba karejo asa niboto loja na rohangku inang. Je ala naung karejo au muse inang, molo i jolongku annon hamu tinggal, ndang sanga be au pature-turehon hamu. I do do ba inang ndang na dia. Molo pe anakmu pature-turehon hamu ison, ba boto hamu ma molo baoa kan ndang telaten. I do do ba inang. Sabar ma hamu inang, anju ma. Eda i dohot amang bao i. Sipata songon i do ah. Na adong do ra persoalan ni halak i. I do inang i. Jala sada nai sidohononku tu inang. Marsiajar ma jo inang menghargai orang lain, baru pe ro inang tu jabu on. Songon i ma inang i. Mauliate. Menyesal hian au puang. Nunga dalan pe hansit roha ni Mak Pera on mamereng omakki.